Mawa bwino wale lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno ku MBC. Muli ndine rese za mawa pampoyamba nayi mitu yake. Yemwe anali mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP Mai Griselda Jeffrey komanso akuluakulu ena alengeza kuti alowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Kampani ya Malawi Housing Corporation yasainirana mgwirizano ndi kampani ya mdziko la Kuwait kuti amange nyumba 50,000 mdziko muno. Ndipo timu ya Maite Mukulu Wanderers yagonjetsa timu ya Bango All Stars mu ndime yoyamba ya mpikisano wa Airtel Top 8. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndokondwa kuti anthu ambiri akuyamikira boma lake chifukwa cha ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe likugwira. Mtsogoleri wa dziko linoyo amayankhula izi pa bwalo la zamasewero pa msika wa Area 25 komwe chipani cha Malawi Congress MCP chinachititsa msonkhano wa chitukuko. Padakali pano yemwe anali mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP Mai Griselda Jeffrey komanso akuluakulu ena alengeza pa msonkhanowu kuti alowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Eunice Ziovu anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Chinali chinsonkhano cha mundipondera mwana chomwe chipani cha Malawi Congress chinachititsa koyamba mu mzinda wa Lilongwe atakwanitsa kuchita msonkhano osankha akuluakulu a chipanichi mwezi watha. Polankhula kukhwimbira anthu omwe anafika pa msonkhanowu, Dr. Lazarus Chakwera anathokoza mamembala a MCP kamba kompatsanso mwayo kuti akhoza kutsogolera chipanichi mchaka cha 2025 kumasankho. Dr. Chakwera anati iye ndokonzeka kutsogolera Malawi kuchokera mu 2025 kufika 2030 ndi cholinga chokuti apitirize chitukuko chomwe chayambika kale mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko la Malawiyu anayamika achinyamata mdziko muno kamba kokhala ndi bata ngakhale kuti anthu azipani zina akhala kunena nkhani zambiri zonyoza mtsogoleri wawo komanso chipani chawo, mwazina kunena kuti chipani cha MCP chikukhudzidwa ndi ngozi yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Ndikuthokozeni kuti ngakhale mdziko muno mwakhala mukuyenda anthu ofuna kugwiritsa ntchito imfa yowawa ya malemu Vice President Chilima yomwe inatipweteka tonse ndi cholinga choti ayisandutse kukhala chida chopangira ndale kapena choyambitsira mabodza ndi ziwawa, koma inuyo simunazitengere kumtima podziwa kuti maliro ndi atonse ndipo timayenera tonse tilile ngati amodzi. Ndipo mukawaona wena akupitiriza kumanena mabodza, muwauze kuti akuuzeni ngati maripoti omwe anatulutsa akatswiri ku Germany ndi madokotala akuno ku Blantyre muli zogwirizana ndi mabodza mafalitsa iwowozo. Zomwe ine ndi malemu SKC tidagwirizana pa awiri ndi cholinga choti tizigwira ntchito mwamtendere kuyambira 2020 kufika tsiku lomwe anatisiya ndi zotumikira Amalawi moona mtima osati mwa ndale zopakana matope. Ndipo nkuyankhula kwake mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda anaonetsera kugululi akuluakulu omwe anasankhidwa kuti atsogolere chipanichi ku msonkhano wawo waukulu. Mwa atsogoleri omwe alipo 80, atsogoleri okwana 38 akuchokera mchigawo chapakati ndipo 28 ndi omwe anawasankha kuchokera mchigawo chakumwera. Mwa anthuwa 24 ndi ochokera mchigawo chakumpoto. Izi Achimwendo Banda akuti zinachitika kamba kokuti chipani cha MCP chimayimirira anthu onse a mdziko muno osati mabanja anthu angapo. Dziko lonse tikapita kukalonga kuli misewu, tikapita ku Blantyre kuli misewu, tikapita ku Kasungu kuli misewu, tikapita ku Zomba kuli misewu, tikapita ku Mangochi kuli misewu, tikapita ku Nsanje kuli Njanje kuli misewu. Kodi wokoma atani uposa Chakwera?
ndipo polankhulapo poyambirira wapampando wa chipani cha MCP mchigawo chapakati a Zebulon Chilondola anayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kodekha ngakhale kuti mdziko muno akuluakulu a zipani zina ndi anthu ena amakhalira kumunena. Pamenepa Achilondola analangiza achinyamata mchipani cha MCP kuti adzikhala abata monga mmene mtsogoleri wa chipani cha MCP aliri. Ndipo phungu wa dera la Lilongwe Southwest komwe kunachitikira msonkhanowu Anansi Tembo anati anthu mdziko muno ndi onyadira ndi zitukuko zomwe zikuchitika, ponena kuti mtsogoleri wa dziko lino anakweza ndalama zomwe amapereka ku madera onse a phungu mdziko muno kufika pa 200 miliyoni kwacha, zomwe akuti zikuthandizira kuti dera lililonse lidzipeza zitukuko mofanana. Ku msonkhanowu akuluakulu ochoka mzipani zina alowa mchipani cha MCP. Mwa ena omwe alowa mchipanichi ndi mkulu wa chipani cha DPP mchigawo chakummawa a Sheikh Imran Ntenje, yemwe anali mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Grezeda Jeffrey, komanso akuluakulu ena a chipani cha DPP monga a Heatherwick Ntaba komanso a Oscar Taulo. Katswiri woyimba nyimbo mdziko muno a Skefa Chimoto nawonso alowa chipani cha Malawi Congress. Kuchokera ku Lilongwe ndine Eunice Jovu. Nduna ya zachitetezo cha mdziko Ken Zikhaling'oma yalangiza anthu mboma la Kasungu kuti alembetse pofuna kupeza chiphaso cha unzika ndi kuti azakwanitse kuponya voti mchisankho cha chaka chamawa. Zikhaling'oma anena izi pa msonkhano omwe anachititsa pa bwalo la zamasewero la sukulu ya Maperera mdera la Mfumu Kawamba mboma la Kasungu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pabwalo la zamasewero la pa skulu ya primary ya Malepera mdera la Mfumu yaikulu Kawamba mboma la Kasungu, pamene anthu zikwi okonda chipani cha Malawi Congress MCP ndi ena anasonkhana. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP Ken Zikhaling'oma anawalangiza anthu kuti akhale cheru komanso asamvere andale ena amene akungofuna kungosokoneza anthu pakamvetsetsedwe ka ntchito za chitukuko zimene boma likugwira pofuna kukwaniritsa zofuna zawo pandale. Zikhaling'oma anati panopa nzodziwikiratu kuti Malawi wina aliyense akufuna kuti ntchito za chitukuko zimene zikuchitika pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera zipitirire. Iyo anati ngakhale mzaka zingapo zapitazi panali mavuto osiyanasiyana omwe anasokoneza ntchito za chuma komanso ntchito za chitukuko, boma la Malawi lagwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga kubweretsa ulimi wa minda ikuluikulu komanso kuchita ulimi ngati bizinesi zimene alimi azilandira ndiponso akuchita, kuthana ndi mavuto akuzimazima kwa magetsi, kumanga nyumba za polisi ndi asilikali ena, kuyambitsa ntchito zosiyanasiyana zolimbikitsa kuti amayi ndi anyamata akhale odzidalira pachuma, komanso kukhwimitsa chitetezo kwa anthu achi alubino amene mbuyomu akhala akuchitidwa chipongwe. Pamenepa Zikhaling'oma analangiza anthu mboma la Kasungu kuti akalembetse kuti adzathe kuchita chisankho choyenera chaka chamawa. Unaenda bwesa utenga kuti anthuwa akonzeke, kukonzeka kumatenga nthawi kuti nadzavote, koma kuti avote nakhanka chiphaso mwachangu akakhalaka chiphaso kaja mwachangu adzakagwiritse ntchito osatukasiya kunyumba aliyense avote, komanso apikisane dowa Kasungu kuti tione amene akukonda kwa Chakwera kwambiri ndani povota, ndezimene zitithandiza kwambiri kuti tiweze mavota ambiri. Komanso tifuna kuti tionetsetse kuti tikapita kumudziko tikawuza akuluakulu kuti iyayi Fertilizer apite nthawi yabwino mvula isanayambe kuti akafike madera osiyanasiyana tikamadalira fertilizer kunoko. Ndi chimene ife tifuna kupanga kuti anthu akunoko alime kwambiri njala ichepe. Jairos Bonongwe ndi phungu wa dera la Kuzambwe mboma la Kasungu, ndipo akuti ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zachitika mderalo pansi pa ulamuliro wa Dr. Chakwera. Uno kuti mena amalira kwambiri wanthu ndisewo umene umachoka kulinga ukafika kwa mtundu wako. Chimene cha Chakwera upyolera mwa ine phungu wawo unabwera udzapempha kwa iwo ndipo atipatsa upyolera ku Millennium Challenge. Mori pano tikukhala pano August kapena tizine na kuti October akubwerayo kapena November akubwerayo makontrakita abwera kudzambo khazikitsa kuti ntchitoyo iyambe pang'ono. Polankhula poyambirira wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo komanso yemwe anali mlembi wamkulu wa chipanichi Eisenhower Nkaka analangiza otsatira chipani cha Malawi Congress kuti alimbikitse mgwirizano komanso kugwira ntchito zolimbikitsa chipanichi, ponena kuti chipani cha Malawi Congress ndi chachikoka kwambiri poyerekeza ndi zipani zonse mdziko muno. Poyambirira Amadalitso Kazombo, Eisenhower Nkaka komanso akuluakulu osiyanasiyana ochoka ku nduna wa zamalimidwe
anayika mwala wa maziko pomwe amangepo ofesi zatsopano zolimbikitsa ntchito za ulimi mderalo za Kapaladzala EPA, ndipo anayenderanso ntchito zosiyanasiyana zimene alimi akugwira monga kupanga manyowa, kuweta nkhuku ndi zina zosiyanasiyana pofuna kuti adzikhala odzidalira pachuma m'makomo mwawo. Chipani cha Malawi Congress chalimbikitsa misonkhano yosiyanasiyana pofuna kufotokozera Amalawi ntchito zachitukuko zimene boma likugwira. Isaac Jali, MBC, Kasungu. Nduna yoona za chisamaliro cha anthu mayi Jane Sendeza yati unduna wawo uthana ndi mavuto omwe amabweretsa mbuyo ntchito yopereka maphunziro azachitukuko cha nsukulu zakwacha mdziko muno. Ndunayi yanena izi kusalima pamwambo wa tsiku lokumbukira kulimbikitsa kuwerenga komanso kuwerengera pa dziko lonse. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Awa ndi mayi Eklina Kasumbu azaka 60. Iwo amakhala mmodzi mwa amalota kwa mfumu Kambwiri kusalima. Iwo ati akhala kukanika kupeza mwayi ngakhale maudindo chifukwa chosatha kulemba ndi kuwerenga. Posalabadira msinkhu wawo, iwo anakalembetsa sukulu ya chitukuko ya Chalunda kuti adziwe kulemba ndi kuwerenga. Pano amaliza maphunziro awo ndipo alandira certificate. Lero ndiudziwe kuwerenga, ndiudziwe ulemba, kapenanso za business kuti masamu kuwerengetsa ndikudziwa kwa basi. Oti ngakhale chite geniyo sanga ndibere munthu ifuka chenji ndimapereka cha over. Unduna wa chisamaliro cha anthu wati mdziko muno muli anthu pafupifupi 5 million omwe sadziwa kulemba ndi kuwerenga, ndipo ambiri mwa iwo ndi amayi akumudzi. Ichi n'chifukwa chake undunawu unakhazikitsa sukulu zachitukukozi. Poyankhula pamwambowu, nduna ya za chisamaliro cha anthu a Jane Sendeza yati unduna wawo uonetsetsa kuti wathana ndi mavuto omwe ntchito yopereka maphunziroyi ikukumana nawo, monga kusowa kwa zipangizo zophunzirira komanso malipiro a aphunzitsi. Munthu amene amadziwa kuwerenga, munthu amene amadziwa kuwerengera zinthu sizimuvuta ayi kumvetsetsa. Tikumanena za chitukuko cha m'makuka cha m'midzi. Munthu amene sadapite ku sukulu zimavuta kuti amvetsetse. Moti tikuthokoza boma kudzera pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera kuti kunduna kwathu adatipatsa mphamvu imeneyi yoti tikhale nayo ndondomeko yonena kuti anzathu amene amagwira ntchito zimenezi m'makuka mwathu akhale akuthandizira kuti aliyense akhale akupeza sukulu. Mwambowu unachitika pamutu olimbikitsa kuti anthu adziphunzira mchiyankhulo chawo. Malinga ndi bungwe la UNESCO, anthu 40 pa 100 akusowa mwayi ophunzira mchiyankhulo chomwe amayankhula nkumvetsa bwino, ndipo ana 8 pa 100 amayambanso sukulu mchiyankhulo chosiyana ndi chomwe amayankhula ku nyumba kwawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a David Mulera ati izi ndi chiphinjo pa ntchito yolimbikitsa kulemba, kuwerenga ndi kuwerengetsa. Pa dziko lapansi malingana ndi chiwerengero chimene UNESCO chinatolera, pali anthu ochuluka oposera 754 million amene sadziwa kulemba, kuwerenga ndi kuwerengera. Ndi ichi ndi chiopsezo kwambiri pa nkhani ya chitukuko ndiponso za mtendere ndi chikhalidwe. Ndiye ndi chifukwa chake tikulimbikitsa kuti maiko, maboma alimbikire kuthandiza pa ntchito yopititsa patsogolo nkhani ya kuwerengera ndi kuwerengera. Pamwambowu a National Library Service apereka mabuku msukulu zina kuti ati zilimbikitse khalidwe lowerenga komanso kuwerengera pakati pa ophunzira. Mmodzi mwa akuluakulu ku National Library Service, Aboni Sangole, ati ali ndi chiyembekezo kuti mabukuwa athandizira kusintha zinthu. Tinakhazikitsa ma-library amene alipo 11 ku maboma osiyanasiyana. Koma pakana pano ndikhoza kunena zonena kuti madera amene National Library ikupezeka ndi madera okwana 13. Kusonyeza zonena kuti ku madera 14 ife a National Library kulibeko. Komabe tikuyesetsa ndithu pang'ono nena zonena tikafikirenso madera amenewo ndi cholinga chonena kuti anthu adzipeza mwayi owerenga mabuku osiyanasiyana. Mwambowu wachitika pamutu woti kupititsa patsogolo maphunziro mziyankhulo zosiyanasiyana, chiyambi chomvetsetsana ndi mtendere okhazikika. Beatrice Mwape, MBC, Salima. Mkulu woyendetsa ntchito ya chitukuko chothandiza kupititsa patsogolo maphunziro a nsukulu za ukachenjede ya Transforming Higher Education Systems Project Atasowa Chibowa ati ntchitoyi ilimbikitsa ophunzira kukhala ndi luso lapadera lomwe azithandizira kusintha ntchito m'makampani osiyanasiyana. Tili zambiri mu ripoti ili la Tiyamike Kamanga lomwe akuwerenga ndipo Mlowoka.
Msonkhanowu unabweretsa pamodzi nthumwi zochokera msukulu za ukachenjede zaboma komanso zomwe sizaboma, akuluakulu ochokera ku makampani osiyanasiyana komanso ophunzira ndi cholinga cholimbikitsa mgwirizano popeza njira zothandiza kuti ophunzira adzichoka m'mayunivesiti ndi luso lapamwamba lomwe limafunika kumalo ogwira ntchito osiyanasiyana. Mkulu oyendetsa ntchito za TES Atasokwa Kakota Chibowa ati cholinga cha ntchitoyi nkufuna kuthandiza ophunzira omwe ali ndi kuthekera kugwiritsa ntchito luso lomwe ali nalo kuchita zinthu zapamwamba pomwe asiriza maphunziro awo. Zimene zizofunika kwambiri chifukwa timadziwa kuti maindustry amakhala ndi zimene amafuna, komanso azathu awo aku university amapanga zinthu ma innovations amene mwina samakhala kuti kuthandizira zimene maindustry akufuna. So iyi ndi mwayi woti iwo akhale limodzi komanso akambirane. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya National a David Mkoko, makampani akufuna anthu omwe angabweretse luso ndi nzeru zamakono zothandiza kukuza ntchito za makampaniwa, ndipo kuti ophunzira omwe asiriza kumene maphunziro awo ndiwo ali ndi ukadaulowu. Bwino wokhala ndi mkumano ngati umenewu ndothandizira kunena kuti tiunikirane zimene iwo angathe ndi zimene ifenso tingathe kuti pamapeto pa zonse zimene afuna kukwaniritsa iwo kutsogolo athe kuzikwaniritsa mwenera. Chimodzimodzi ifenso tikhoza kupeza njira yophunzirira zinthu zatsopano zimene iwo amakhala kuwerenga ndi kuphunzira nthawi ndi nthawi. Ntchito ya TES yomwe ndi ya zaka zisanu anayikhazikitsa mchaka cha 2023 ndipo akuyigwira ndi ndalama pafupifupi 18 billion kwacha pasi pa mgwirizano wa boma la Malawi ndi University ya Michigan State ya ku America. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. Yemwe anali mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP Mai Griselda Jeffrey komanso akuluakulu ena alengeza kuti alowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Kampani ya Malawi Housing Corporation yasainirana mgwirizano ndi kampani ya mdziko la Kuwait kuti amange nyumba 50,000 mdziko muno, ndipo timu ya Maite Mukulu Wanderers yagonjetsa timu ya Bango All Stars mu ndime yoyamba ya mpikisano wa Airtel Top 8. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Kampani ya Malawi Housing Corporation yasainirana mgwirizano ndi kampani ya dziko la Kuwait omwe uthandizire makampani awiriwa kugwira ntchito limodzi pomanga nyumba zokwana 50,000. Polankhula pamwambo osainirana mgwirizanowu wa pampando wa bungwe la MHC Mbusa Jarek Kachipanda anati mgwirizanowu wabwera mu nthawi yake kamba kuti uthandizira kuti ntchito yomanga nyumba 250 mzaka 10 zikudzazi iyambepo. Tikuona ngati tsopano ndi yankho limene labwera kwa nthawi yayitali ngati Malawi takati kudandaula nkhani ya manyumba kuti population ya anthu 20 million koma ndi kuti Malawi Housing ngati institution imene izipereka nyumba panopa ndi nyumba 6,500 pamenenso matauni ali kukula, anthu ali kuchoka ku midzi kumabwera mtauni moneka kuti kuli vuto lalikulu la manyumba. Ndeti kupanga kuti kusainirana kwa MOU imeneyi ithandiza kunena kuti tsopano nyumba ziyamba kupezeka ndipo vuto limene anthu anali nalo likhali kuchepa. Ifeyo ndife okozeka chifukwa project 250 mwina mwakhala mukuyimva kuyambira 2020 2021 chimene timangosoyekera ndi anthu amene akhoza kubwera kuti akhoza kutithandiza, ndipo apeza mugwirizano makhabe zinthu zimene kuti mugwirizane muvomerezane iwo mwina akhoza kukhala ndi kawo. Kwa ifeyo tikupanga kuti ma ministers amene ali involved kuti after tasaina mgwirizano umeneyo ngati mother minister kulanzi kuja komanso ku finance komanso ku justice tikupanga kuti atithamangitsira chifukwa kuti chinthu chimene ngakhale mtsogoleri wa dziko lino chili pamtima pake nyumba zikhoza kumangika. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Albada International Development Abdulazim Abd El Rahim anati ndokonzeka kuyamba ntchitoyi kuti ithandize pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo katswiri pa nkhani za matenda mu bongo Dr. Precious Makiyi wati mchitidwe ogwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo ndomwe ukolezera mchitidwe ozipha pakati pa amuna. Dr. Makiyi anena izi pomwe chiwerengero cha anthu omwe akuzipha chikupitirira kukwera mdziko muno. Juliana Mlungama walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Charles Pensulo.
Septemba ndi mwezi womwe dziko la Malawi linakhazikitsa kuti anthu mdziko muno azikumbukira kapewedwe ka mchitidwe wozipha. Chaka chino dziko lino likuwunikira momwe anthu angapewere mchitidwewu. Ndipo m'mawu ake Dr. Makii wati mankhwala osokoneza bongo komanso kukhumudwa ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera mchitidwe wozipha. Kwambiri makafufu amene akhala kuchitidwa dziko lonse lapansi anasonyeza pali zifukwa ziwiri zimene kwambiri anthu zimapangitsa kuti achotse moyo wawo. Choyamba ndi nkhani ya matenda okhumudwa kwambiri amene pachizungu timati depression. Chachiwiri ndi vuto la kumwa mowa kapena kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo zimene zimampangitsa kuti munthu kaganizidwe yake kakhale ngati katsikirapo, zimene akakhala mwina munthu ali bwinobwino ali soba amatha kuziletsa. Koma munthu ngati wafika kuti wamwa mowa kapena kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo kuziletsa umakhala ngati umacheperapo, zimene zimampangitsa mwina ukayapsa mtima kayalingaliro anali nayo ndi kale amakathira ndi kuzipha kupanda kuzitsutsa. Dr. Makii anati kupeza thandizo la chipatala mwansanga ndi imodzi mwa njira zomwe zingathandize pothana ndi mchitidwe wozipha. Malinga ndi Dr. Makii, ngati dziko likuyenera kulimbikitsa ndondomeko zofuna kuthana ndi vuto la nkhani zokhudzana ndi mankhwala osokoneza bongo kuti lichepetse chiwerengero cha anthu omwe amazipha. Kwambiri njira zake ndi kungothana ndi mavuto awiri atchulawa, kuonetsetsa kunena zokuti nkhani yokhudzana ndi kumwa mowa mochidakwa kapena kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo nkhani imene tathana nayo ngati dziko komanso ngati anthu kuti tichepetse kapena achepetse mchitidwe umenewu. Komanso kukhala nkhani yokhudzana ndi matenda okhumudwa kwambiri depression, ndiye kuti anthu alandire uphungu wabwino kapena apite kuchipatala kuti akafufuze kuti awathandize moyenera. Tikathana ndi zinthu ziwiri zimenezi ndiye kuti vuto limene tikhathana nalo. Kuyambira Januwale mpaka Juni chaka chino, chiwerengero cha anthu ozipha chakwera kufika pa 281 kusiyana ndi anthu 256 omwe anazipha pa nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yalangiza mzika za dziko lino maka zomwe zimapita m'mayiko ena kukagwira ntchito komanso kukakhala kuti zizitsata ndondomeko pokhala ndi zitupa zoyenera ndi cholinga chopewa kukumana ndi nkhanza m'mayiko omwe akupita. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Fletcher Nyirenda ankhula izi pamwambo wa zamasewero wapakati pa anthu a nthambi za immigration. Zambiri mu ripoti ili la Emmanuel Chikonso. Pa bwalo la zamasewero lakufupi ndi bwalo la ndege ku Lumbadzi ku Lilongwe ndiko kunachitikira masewero osiyanasiyana pakati pa nthambi za immigration. Uku ndikomwenso anakumbutsana ndi kudzudzula nkhani yakutayirira kwa anthu ena ogwira ntchito nkhani zakatangale komanso kusatsata dongosolo kwa nzika zina zomwe zikumatuluka kupita ku mayiko ena. Mkulu woona za ntchito ku immigration Fletcher Nyirenda wati kuphatikiza kulimbitsa matupi miyambo yotereyi imapereka danga loti athe kuyankhulana ndi anthu zakuyipa kosatsata malamulo oyendera popita ku mayiko ena. Anyirenda anati Amalawi ambiri akuzunzika m'mayiko ena chifukwa choti alibe zoyenereza kukhala ndi kugwira ntchito m'mayikowo, zomwe anati ndi chizindikiro kuti adadumpha zina mwa njira zoyenera zolowa ndi kutulukira mdziko. Takhala tikulandira Amalawi ambiri kuchokera ku South Africa amene akubwenzedwa chifukwa chonena kuti iwo aja akumapita kumene kujako kena kosayang'anira malamulo akumene kujako. Tikuona ngati tikamapanga zinthu ngati izi titamapezeraponso mwayi onena kuti anthu aja tithe kuwafikira ndi kuwalongosolera kunena kuti umakhala udindo wako kuti ukapita dziko la eni yake iweyo usatire malamulo akumene kujako. Ndi chimodzi mwa icho ndipo pamene ukuyenera kuti upite ndi zitupa zoyenerera osati kungodumpha maboda. Mawu ake mkulu woona zothana ndi katangale ku Anti-Corruption Bureau a Susan Mtuwaphiri ati pakufunika kuyika njira zothandizira kupewa ziphuphu ndi katangale mu nthambi za boma malo modikira kuti achitike kaye. Iwo anayamikira nthambi ya immigration kamba kowayitana kuti adzathe kuphunzitsa nkhani za katangale komanso kuyipa kwake kamba kuti pali ena omwe sadziwa kuti katangale ndi chani ndi momwe wayipitsira dzina la nthambiyi. Pena paliponse pongapezeke mpata tiyitaneni tizakambirane za corruption kwambiri tifunanso tikachose ichichi chithunzithunzi chomaona ngati kuti SCB ili pamenepo ukangoluma ndife galu othamangathamanga kuti inu teni tikumangeni ayi kwambiriso tikamba kuti SCB iliso panopo kuti ukapereka thandizo ma institutions osiyanasiyana kuti tingapange fight bwanji corruption.
nthambi za immigration ndi mzigawo za mdziko lino zinasiya kayi kukumana m'masewero osiyanasiyana zaka zinayi zapitazo kutagwa muliro wa covid-19 ndipo izi akuti zimathandizira nthambizi kugawana mzeru zakagwiridwe ka ntchito. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Matimu a Maite Mukulu Wanderers komanso Chitipa United apambana mu mpikisano wawo woyamba wa Airtel Top 8 quarter finals. Chitipa United yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli ziwiri kwa du Karonga Stadium. Matimu awiriwa adzakumananso m'masewero achibwereza pa Civil Stadium pa 10 Oktoba. Ndipo pa Kamuzu Stadium Isaac Aliati anagolitsa chigoli chovuta kwambiri pa masewero ndi timu ya Bangwe All Stars. Matimu awiriwa akumananso masewero achibwereza pa 28 mwezi uno pa Mpira Stadium mu mzinda wa Blantyre. Ndipo tikatere tamaliza nkhanize koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake. Yemwe anali mlembi wa mkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP Mai Gruzado Jeffrey komanso akuluakulu ena alengeza kuti alowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Kampani ya Malawi Housing Corporation yasainirana mgwirizano ndi kampani ya mdziko la Kuwait kuti amange nyumba 50,000 mdziko muno. Ndipo timu ya Maite Mukulu Wanderers yagonjetsa timu ya Bangwe All Stars mu ndime yoyamba ya mpikisano wa Airtel Top 8. Peza ni zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital tsamba lathu la Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mercedes amawando kufunirani mmawa wopambana.